Nyob zoo os kuv ib tsoom viv ncaus, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Es nyob li txoj neej neeg vim kuv yog poj nrauj koj thiaj tsis yuav, ntu ib uas kuv twb tau muab tham dhau los mus rau peb tau mloog ua ke ntawd lawm. Txawm tias kuv muab tham tau tsis raug raws li nej ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus lub siab ntshaw siab xav los, thov nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Vim kuv yog ib tug kws tshiab xwb ces kuv tseem tsis tau nkag siab txog txoj kev ua YouTube pes tsawg, es thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es nyob rau ntu tom ntej no kuv mam li ua twb zoo saib txiav kom raug raws li nej lub siab ntshaw. Es ntu ntawm no ces nws kuj yog ntu ob kiag lawm thiab. Es nyob li ntu uas kuv yuav muab piav tom ntej no ces kuj yog ntu ob lawm thiab. Tau ib lub hlis tom qab no ces kuv thiab kuv tus hlub Hmoob Meskas wb txawm sib tham sib muaj siab, txoj kev hlub txoj kev sib nco ces txawm pib muaj tshwm sim rau wb lawm. Thaum no kuv tus hlub uas yog Hmoob Meskas no nws kuj xa nyiaj los rau kuv heev heev thiab. Kuv kuj tsis txom nyem nyiaj siv, kuj tsis txom nyem ib txoj kev hlub, ua rau kuv cia li hnov qab lub neej yav tag dhau los uas kuv yog ib tug poj nrauj ruam ruam uas niaj hnub quaj, niaj hnub ntsia ntuj seb txoj kev ncaj ncees nyob qhov twg thiab txoj kev kaj siab nws nyob qhov twg. Tab sis hnub no kuv zoo siab uas kuv tus hlub uas yog Hmoob Meskas no nws kuj muab tau txoj kev kaj siab los rau kuv lawm. Thaum no ces nws kuj xa nyiaj los rau kuv tas li thiab. Nws xa ib zaug no nws kuj xa ib ob phav tej los rau kuv, ces kuv thiaj li tau muab coj mus yuav ib lub xov tooj uas kim zog yog cov 1 lab tawm 1 lab 5 ntawd. Thaum no ces kuv lub xov tooj nws muaj xam nyas thiab, wb sib tham pom ntsej muag tau lawm ces nws hu los rau kuv heev heev, kuv los kuv kuj hu hu rau nws thiab. Wb yeej sib pom ntsej muag, yeej sib nyiam, yeej sib hlub kawg li. Nws los yeej cog lus tias nws yuav tsum los yuav kom tau kuv, ho kuv los kuj muaj txoj kev cia siab tias kuv yeej yuav tos nws thiab yeej yuav yuav nws xwb. Ces nws txawm hais rau kuv tias, nyob rau pem toj siab koj los kuv hlub hlub neb niam tub li, tsis xav pub kom neb mus ua liaj ua teb. Tsam ib ntsis koj laus laus lawm ces xyoo no txog 30 kuv los ces kuv tsis paub koj na. Es kuv xa ib qho nyiaj los rau koj es koj coj mus yuav av nram nroog, es koj thiab kuv tus me ntxhais neb mus nyob rau nram nroog os. Tuaj, kuv tus hlub Hmoob Meskas no cas nws yuav hlub kuv ua luaj, muab txoj kev ntseeg siab rau kuv tag nrho thiab tseem hlub kuv tus ntxhais kawg siab ntsws thiab. Kuv txoj kev cia siab ces tsuas yog nws xwb os ib tsoom viv ncaus. Ua rau kuv hnov qab lub neej yav tag ces tsuas yog nws xwb. Es hnub uas nws xa nyiaj rau kuv ntawd ces nws xa yog 6,000 los rau kuv, kom kuv coj mus yuav ib qho av thiab ua kom tau ib lub tsev. Lub sij hawm ntawd ces av nyob rau hauv nroog nws kuj tsis tau kim li tam sim no thiab, tseem pheej pheej yig xwb ces yuav tau av los kuj tseem ua tau tsev thiab. Vim hais tias nyiaj npaum li ntawd xwb los lub sij hawm ntawd nws muaj nqis kawg nkaus li os. Tsis zoo li tam sim no av los kim yuav ua tsis, yog yus muaj nyiaj ces thiaj tau xwb. Hnub no kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj hais rau kuv tias, me ntxhais Paj, hnub no peb yuav mus hlais nplej, npaj tu khoom peb yuav mus. No ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, niam, es no neb tus vauv nyob sab ub nws xa ib qho nyiaj los rau kuv kom kuv mus yuav ib qho av nyob rau hauv nroog no es nws hais tias nws yuav xa tag kis tej, es ntshe kuv tsis khoom nrog kuv niam nej mus teb os, kuv yuav mus hauv nroog mus nrhiav av os. No ces kuv txiv txawm hais tias, o, me ntxhais, yog hais tias vauv xa nyiaj rau koj yuav av no ces no koj niam wb tus dab laug nws kuj hu tuaj hais tias nws tshuav ib qho av nyob rau hauv nroog es nyob ze ze ntug kev thiab, es nws yuav muag no, koj kuj mus saib seb puas nyiam, puas yuav ntxim li ua tau tsev ces koj kuj mus yuav dab laug qhov xwb. No ces kuv txawm hais rau kuv txiv tias, ua li os txiv, kuv mam li mus saib os. No ces kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm npaj mus ua teb lawm. Ho kuv ces kuv txawm npaj kuv tus kheej uas yuav tuaj mus nram nroog. Thaum no kuv muab kuv tus hlub Hmoob Meskas nws pab pab kuv lawm ces kuv tsis txom nyem lawm. Khaub ncaws zoo los kuv muab hnav, qhaub peeb los kuv muab nrog luag tha. Thaum no kuv zoo nkauj txawv deb tus thaum uas kuv nyuam qhuav nrauj txiv los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob lawm. Ces kuv npaj kuv tus kheej tsuag tsuag tau ces kuv thiaj li mus lawm. Kuv tso kuv tus me nyuam ntxhais nyob hauv tsev nrog kuv ib tug me nyuam dab laug nyob, ces kuv thiaj li sawv kev mus nram nroog lawm. Kuv thaum no kuv tus Hmoob Meskas ntawd nws kuj yuav tau ib lub tsheb rau kuv thiab. Lub tsheb cav yog tsheb Thaib thaum ntawd, ib lub tsheb Thaib no nws tseem yog 8 lab xwb. Nyob rau peb lub zos los kuj muaj kev tsheb tuaj txog lawm thiab tab sis tsis yog kev zoo kev puas yas, kev phem phem muaj muaj pob zeb xwb. Thawv thawv xwb os, kuv mas hlub kuv lub tsheb Thaib tiag tiag li, txawm tias kuv hlub nws npaum twg los kuv ho tsis xav nyob toj siab thiab ces thiaj li yuav peem tuaj mus yuav av rau hauv nroog. Caij tsheb xwb ces nws tsis ntev li tuaj mus ko taw lawm, yus tuaj mus li 2 xuab moos hav 3 xuab moos mas twb yog yus qeeb lawm. Ho yog ceev ces tsuas yog 1 xuab moos ntau xwb, cov txiv neej uas lawv keej keej na. Ces kuv thiaj li tsav tsheb tuaj mus 3 xuab moos ntau mas kuv thiaj li tuaj mus txog rau hauv nroog. Thaum uas kuv tuaj txog rau hauv nroog lawm ces kuv thiaj hu xov tooj rau kuv tus dab laug, ces nws thiaj tias, Me ntxhais, koj tuaj txog lawm ces los tom tsev no, los tom tsev no es koj niam dab laug wb mam coj koj mus saib os. No ces kuv thiaj li tsav tsheb pais rau tom kuv tus dab laug nkawd. Mus ntawd rau tom kuv tus dab laug nkawd tseem yog ib lav kev thiab ces kuv mus txog, ces kuv tus dab laug thiaj li, kuv tus dab laug nkawd thiaj li hu kuv. Thaum nkawd hu kuv ces kuv pais hauv tsev tag ces nkawd thiaj li tias, Me ntxhais, koj tuaj deb deb tuaj es ib tsam tsaus ntuj ces mus, mus npaj peb mus saib av rau koj seb koj puas nyiam no ces kuv txawm teb kuv tus niam dab laug thiab dab laug nkawd hais tias mus los mus no ces peb txawm npaj, twb tsis tau zaum li ces maj maj ces twb npaj mus lawm. Ces peb txawm sawv kev mus, peb mus ntawm qhov uas thaj av no nws kuj deb li yuav luag ib lav thiab ho tsis tau txog ib lav thiab. Ces peb txawm pais, peb mus mus txog ces dab laug nkawd txawm qhia tias, Me ntxhais, nram qab ke no, tag nrho qhov ntawm no rau puag nrad, es tag nrho wb qhov teb no ces nws muaj 1 hais taj os. Koj tus niam dab laug wb muab ua pob kws es xyoo no wb tsis ua lawm, es ciaj quav nroj lawm os. Es yog koj nyiam no koj yuav no ces mam li tu es koj thiaj li tau teb do thiaj li tau av do nyob. No ces kuv txawm teb rau nkawd hais tias, Ua li niam dab laug thiab dab laug, nej qhov av no nej ho xav tau li cas os? No ces niam dab laug nkawd thiaj tias, Yus tib co neeg xwb ces tsis tham dab tsi ntau tsis tham kim os. Wb qhov teb no ces txij li 5 lab, yog koj ua ntxhais koj muab tau los koj niam dab laug wb kuj yuav, ho koj ho hais tias 5 lab nws kim lawm es seb koj ho yuav kom wb luv li cas los koj hais wb thiaj luv tau rau koj. No ces kuv thiaj teb rau niam dab laug nkawd tias, Os, 5 lab los 5 lab no niam dab laug, es yog li ntawd ces kuv yuav. No ces peb sib tham li ntawd tag ces peb thiaj los tom tsev no. Peb los txog tom tsev no ces peb mus ncig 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 av ntev tsawv li 2 xuab moos tej ces peb mam los. Peb los txog tsev ces niam dab laug thiab dab laug los tseem los npaj su ces peb noj su tsuag tsuag tag ces kuv txawm mus rau tom thab nab qha lawm, vim tias kuv yuav mus rho nyiaj es nqa los them niam dab laug nkawd, ces kuv thiaj li tau caij tsheb tawm mus lawm. Kuv mus txog thab nab qha ces kuv mus rho, ces kuj tau raws li kuv tus hluas nraug uas nws xa los rau kuv thiab. Kuv txawm mus rho tau ces thaum kuv rho tau ces kuv thiaj tig rov qab los. Kuv los los txog tom niam dab laug nkawd ces thiaj li los zaum los suav nyiaj rau nkawd. Kuv suav nyiaj tag rau nkawd lawm ces kuv thiaj li hais rau nkawd tias, Niam dab laug, kuv tuaj saib tau av li no ces kuv yuav rov qab os, es kuv pais tab laj kuv mus yuav ib qho zaub dab tsi mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv noj, kuv pais lawm os. Ces nkawd cheem kuv nyob tab sis kuv tias, Kuv maj maj tsam tsaus ntuj ces kuv tsis nyob, niam dab laug, nej txhob xav li cas. No ces kuv txawm los lawm, Ces thaum kuv sawv kev los lawm ces kuv los txog taj laj ces kuv thiaj los yuav tau ob lub zaub thiab peb lub nqaij. Kuv yuav yuav los rau kuv niam thiab kuv txiv lawv noj, ces kuv yuav tau ces kuv txawm los lawm. Kuv los los tau 3 xuab moos tawm ces thaum no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab los ces kuv los txog tsev tib pliag xwb ces kuv niam lawv twb los tom teb los. Hnub no kuv niam lawv coj zog, lawv twb lawb zog twb los tom teb los ces kuv niam thiaj li los hais tias, Me ntxhais, koj mus es me vauv puas yog xa nyiaj tiag na los yog tsis yog? Ces kuv txawm teb kuv niam tias, Niam, koj tus vauv yeej tsis hais dag li os, nws yog tus neeg siab zoo zoo xwb es nws yeej tsis dag kuv li os. Nws twb xa los kuv twb mus txais tau lawm os, es kuv twb nqa los them niam dab laug nkawd lawm thiab. Nkawd qhov av no nkawd kuj tsis yuav kim thiab os niam. Nkawd yuav 5 lab xwb, nkawd tseem hais tias yog kuv muab tau los kuv ho muab, kuv muab tsis tau los kuv xav muab li cas los nkawd yeej tsis hais kuv, nkawd yeej lus tau rau kuv. Tab sis yog nkawd xwb thiab es kuv twb yuav lawm os kuv niam. No ces kuv niam txawm tias, Li ntawd mas me ntxhais, 5 lab los yeej zoo kawg os, es koj los thiaj tsis tu siab, niam dab laug nkawd los thiaj tsis tu siab. Yog li thaum twg koj mam mus ua tsev nrad na? No ces kuv txawm teb kuv niam tias, Niam, ntshe li ntawm tsib rau hnub tom ntej no tso, cia peb mus hlais nplej coj zog ob peb pab mus hlais seb nplej puas tag li cas, tshuav qhov pawv lawm xwb no ces kuv mam rov qab mus saib os. No ces kuv niam wb sib sib tham li no tag ces wb txawm ua hmo noj, npaj hmo noj ces noj hmo tsuag tsuag tag xwb ces kuv twb rov qab nrog kuv tus hlub nws tham lawm. Nws nug kuv tias, kuv mus rho ne puas tau nyiaj li cas, kuv ho mus yuav puas tau li cas no ces kuv ho qhia rau nws hais tias kuj mus rho tau lawm thiab av los kuj yuav tau, tshuav qhov yuav mus ua tsev lawm xwb. Ces wb sib tham li no, ces nws thiaj li hais ib puas tsav yam hais tias, kuv hlub thiab kuv nco koj tag npaum no, yuav ua cas kuv thiaj li tau los ntsib koj? Kuv mas xav los sai sai xwb, laj tos lub sij hawm uas txog 30 dhau lawm os. Sib tham muaj siab tiag tiag li os ib tsoom viv ncaus, kuv yeej xav tsis txog tias cas yuav tseem tshuav ib tug neeg uas siab zoo tag npaum no thiab. Hauv lub qab ntuj no tseem muaj cov neeg siab zoo coob os, tab sis yog yus tsis muaj hmoo ces yeej yuav tsis muaj hnub ntsib. Tab sis ntshe yog kuv muaj hmoo es kuv thiaj li tau ntsib nws lawm os. Thaum wb sib sib tham li ntawd ces twb yog lub sij hawm 10 moos ces nws txawm hais rau kuv tias kom kuv pw tsam kuv sab sab no ces kuv thiaj li pw lawm. Sim neej no yeej tsis muaj ib tug txiv neej twg uas yuav hais lus zoo thiab yuav hlub kuv tag npaum ntawd, kuv yeej xav tsis txog tias yuav muaj nws hlub kuv npaum no thiab. Kuv ib ke zoo siab ib ke mob siab, quaj ib nrab nrog vim tias zoo siab dhau lawm. Qhov kuv zoo siab no tsis yog tias kuv ntshaw nws cov nyiaj thiab kuv cia siab tias nws muaj nyiaj. Kuv yeej nyiam nws los ntawm kuv lub siab dawb paug, kuv yeej hlub nws los ntawm kuv lub siab dawb huv. Ho nws los kuv yeej ntseeg tias nyaj yuav tsis yog nws xav tias nws muaj nyiaj los pua kuv txoj kev hlub, yeej yog nws hlub kuv tiag thiab. Ces wb yeej sib hlub sib tham los ntev yeej sib ntseeg siab. Ces wb thiaj li sib tham cuag niam txiv thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv los, ces kuv txawm pw lawm. Pw pw kaj ntug ces kuv kuj sawv los ua tshais rau kuv niam thiab kuv txiv peb noj li qub. Thaum kuv npaj tshais tag lawm ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj li hais rau kuv tias, nag hmo peb mus ua teb peb sib tham tag lawm os me ntxhais, lawv tseem tsis tau yuav zog es hnub no lawv rov qab mus nrog peb tso. Cia peb mus hlais hnub no ib hnub seb tag li cas, es koj ho yuav mus nram nroog mus ua koj lub tsev thiab os. Ces kuv teb kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias ua li os no ces peb txawm npaj tshais noj. Ces peb txawm muab cov zaub uas kuv yuav los ntawd nqa mus yuav coj mus ua su rau peb pab zog noj. Ces peb thiaj li npaj ces peb thiaj mus lawm. Kuv niaj hnub tso kuv tus me nyuam ntxhais me me aiv nrog kuv ib tug dab laug me me nws nyob, yuav mis nyuj coj los rau nws noj. Ces kuv yeej niaj hnub mus ua teb li tus neeg tab seeb lug tsis muaj me nyuam. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb thiaj li npaj mus, ces thaum peb mus ces peb pab zog kuj nrog peb mus thiab. Peb mus txog teb ces peb kuj mus ua teb mus hlais nplej. Lub sij hawm no muaj ib co dib uas nws tab tom liab liab plawv, ces peb muab coj los phua. Lub caij no cov dib tab tom pib qaub, ces yus hlais nplej yus yeej phua ib lub es yus noj ib sab, yus muab thaij xa rau tus yus hlub nyob sab ub saib hais tias tam sim no kuv tab tom noj dib. Ho yus tus hlub los nws kuj hais tias ntxim qab luaj li os, cas kuv tsis nyob ze tsis tau nrog koj noj li os, me koj niam. Ces kuv thiaj teb kuv tus thaub hais tias yog vim koj nyob deb rau ib sab ntuj lawm, yog koj nyob ze ces ntshe kuv twb haj yam tsis nkees ua teb. Tej dib no txawm kuv tsis noj los kuv yeej tsis nqhis nws li os. Ces kuv tus hlub Hmoob Meskas ntawd thiab kuv wb sib tham sib tham li no, ces peb hlais hlais nplej thaum no twb tav su lawm ces peb thiaj li los tsev. Los txog pem tsev teb no kuv niam twb los npaj su tau, ces peb los zaum zom zaws kuv niam ho rau su los rau peb noj. Kuv niam rau su peb noj ces peb noj su tsuag tsuag tag peb so ib pliag peb tseem ho mus ua teb ntxiv. Peb ua ua teb ib hnub tsaus ntuj ces kuv los tsev. Kuv los tsev kiag xwb, kuv tus hlub Hmoob Meskas nws twb ho rov qab hu los nrog kuv tham. Ces wb txawm tsis tau los nyob ua ke kiag los wb yeej sib tham tas li. Ces lub sij hawm kuv nrog nws tham yeej yog tib lub sij hawm xwb. Lub sij hawm 5 moos tsaus ntuj ces wb yeej sib tham tas li. Ces wb sib tham ib pliag txog 6 moos ces wb ho tsum. Tsum lawm ces ua hmo tsuag tsuag noj tsau ces mus pw. Ces nws ho hu rov qab los rau kuv dua ces wb yeej sib tham li no tas li. Yus nrog nws tham mas yus yeej tsis nco qab nkees thiab yeej tsis nco qab khuv xim lub sij hawm hais tias tsam yuav nkim thiab. Ces peb txawm los txog tsev, peb los txog tsev ces kuv kuj rov qab los npaj hmo li qub. Ces kuj npaj hmo rau peb noj tsuag tsuag tsau plab ces peb kuj mus pw. Ces mus pw ces nws kuj rov qab hu nrog kuv tham, rov qab sib tham li qub dua. Sib tham txog lub sij hawm qub ces kuv kuj ho pw li yav tag thiab. Ces wb thiaj li sib tham sib tham txog lub sij hawm 10 moos ntawd ces tag kis no kaj ntug ces kuv txawm npaj kuv tus kheej tsuag tsuag, kuv yuav rov qab mus nram nroog mus ua kuv lub tsev. Kuv mus txog nram nroog ces kuv kuj mus yuav di cij thiab yuav xi mas coj los ua tau ib lub tsev zoo zoo rau kuv nyob. Zaum no kuv mus nyob nram nroog lawm ces kuv tsis nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob pem tsev lawm. Kuv tuaj mus nyob hauv nroog, tau mus nyob noj qab hnav zoo ces kuv haj yam zoo nkauj tshaj yav tag los lawm thiab. Twb yuav txog 30 lawm. Ntuj, cas kuv yuav laj tos tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws li os. Lub sij hawm ntawd ces kuv yuav nco nws tshav ntuj nrig tias yog nws los ces kuv yuav muab nws puag lias rau kuv lub xub ntiag, khawm thiab hnia nws kom zoo kuv lub siab uas kuv nco nws thiab nws hlub kuv. Tab sis kuj tos tos txog hnub uas nws los. Hnub no sawv ntxov nws hu rau kuv tias, tus hlub, kuv twb nce nyob hoom lawm os, tsis ntev ces kuv yuav los txog tim koj lawm. Zoo siab tiag tiag li uas kuv yuav tau ntsib tus neeg uas kuv hlub lawm. Tshuav li peb hnub ces twb txog hnub xiab ib uas yog hnub 30 ntawm peb haiv Hmoob lawm. Zoo siab tshaj tsis muaj yam dab tsi pauv tau hnub uas nws hais rau kuv tias, tus hlub, kuv los txog hauv Vias no lawm os, tuaj tos kuv lauj. Ces kuv txawm hais rau nws tias, kav tsij los lawm pem xeev no es wb mam sib ntsib os, kuv yeej nyob tos koj ib leeg xwb. Ces kuv txawm tsis mus tos nws. Ces nws thiaj li los tau ib hnub ib hmos ces nws thiaj los txog rau pem xeev pem Xav Vam. Nws kuj hais tias kom kuv mus tos nws pem es nws twb los txog pem lawm. Tab sis kuv yeej tsis paub tias xyov yog lub sij hawm ntawd tshwm sim dab tsi rau nws lawm. Kuv cia li hu tsis tau nws, tiv toj li cas los tiv toj tsis tau nws. Ces kuv tsis pom qab mus tos nws ces kuv thiaj li tsis mus tos nws li. Ces kuv tos tos tau peb plaub hnub tom qab uas twb yog hnub xiab rau xiab xya ntawd lawm los yeej tsis pom nws los nrhiav kuv li. Ces kuv thiaj li tau ua ib siab caij tsheb mus rau pem Xav Vam kom kuv mus seb kuv puas pom nws no. Ces hnub ntawd kuv thiaj li tau caij tsheb mus rau Xav Vam. Kuv mus txog pem ces kuv tsis muaj txheeb ze ces kuv kuj mus xauj tsev nyob, xauj hoob them uas kuv mus pw. Vim npaj siab tias kaj ntug tag kis ces kuv yuav mus nrhiav nws nyob rau hauv tshav qaib. Ua li cas kaj ntug hnub no, hnub ci iab kho siab zim, tib neeg hnav khaub ncaws Hmoob nrov zig ziag tuaj mus tim tshav qaib, yuav tuaj mus pov pob nrhiav tus hlub nrhiav hluas nraug. Kuv ua khwv khwv tas zog li os, vim kuv cia cia siab thiab kuv nco nco nws ces kuv ua haib haib hnav khaub ncaws zoo zoo xwb ces kuv thiaj li mus. Mus ncig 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 ib hnub tsis muaj dab tsi lom zem li, los cas tsis pom nws li. Ces lub sij hawm no kuv ncig ncig twb yuav tsaus ntuj lawm lauj, ces kuv thiaj li npaj kuv tus kheej tias tsis pom nws ces kuv ua ib siab es kuv mus, kuv nyob li ob hnub peb hnub yog tsis pom nws ces kuv yuav mus tsev. Ua cas kuv xav li no tag ces kuv txawm los rau nram qab, nram no, nram qab tshav pob no. Cas kuv los pom ib khub hluas nkauj hluas nraug. Tus hluas nraug mas yeej yog Hmoob Amelikas lawm ntag, tus hluas nkauj ces yog peb cov hluas nkauj Hmoob Nplog. Ib tug hluas nkauj loj loj siab ntshua ib yam kuv. Qais rawv tus Hmoob Amelikas ntawm no sab npab, kuv nws xav tias, ntuj, ua cas tsis yog kuv tus tij laug Hmoob Amelikas tus neeg kuv hlub los ne? Yog nws ntshe yuav lom zem ib yam khub ntawd ntag. Ua cas kuv txawm muab daim duab hauv xov tooj coj los saib, saib tag ces kuv txawm tig mus saib nws. Kuv mus saib nws ib muag ces kuv tias, ua cas zoo nkaus li ho yog kuv tus hlub ne? Ces kuv txawm mus tuav nkaus nws sab tes thiab kuv hais tias, ua, puas yog koj? Koj puas yog tus kuv hlub na? Ces nws hais tias tus kuv hlub yog leej twg? Ces nws tig loo los pom kuv ces nws thiaj li hais tias, ua, Paj, yog koj sav? Ces thaum no kuv tsis nco qab mob siab thiab ces kuv txawm teb nws tias, yog kuv mas, yog koj thiab los sav no ces wb txawm sib tham sib tham ces kuv txawm nug nws tias tus no yog leej twg os no ces nws txawm qhia kuv tias nws yog kuv tus poj niam os, kuv nyuam qhuav los yuav nws. Tag nrho kev cia siab thaum uas kuv hnov nws lo lus ntawd hais poob nthav, tsis quaj los kua muag tawm. Mob siab tshaj plaws li, cuag dej kub hlab yus xwb os ib tsoom phooj ywg. Kuv chim chim rau nws ces kuv cia li khiav los lawm ces kuv twb tsis nrog nkawd sib tham li. Ces nws cheem cheem kuv tab sis kuv cia li khiav los lawm. Ces kuv kuj los ces kuv caij tsheb los rau tim kuv hoob ces kuv kuj los nkag rau hauv hoob kuv kuj los pw. Thaum kuv los pw rau hauv hoob ua cas muaj ob tug poj niam sib tham nraum zoov tuaj hais tias, es koj tus vauv es ua li cas ho los ntsib tau koj tus ntxhais na? No ces ib tug txawm teb hais tias, kuv tus vauv nws los txog nws tias nws yeej tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Nplog tim no lawm thiab, tab sis tus ntawd yog poj nrauj xwb, tsis yog ib tug hluas nkauj lawm, muaj ib tug me nyuam lawm thiab. No ces kuv tus ntxhais txawm los txog ntawd ces nws cia li hais tias, puas yog koj tus ntxhais na niam tais? No ces kuv txawm tias yog kuv tus ntxhais. Ces nws cia li nrog kuv tus ntxhais tham ces nkawd sib tham ces nkawd muaj siab ces nkawd cia li sib yuav xwb os. Ces ib tug txawm rov qab teb tias, ua cas yuav pab tus hluas nkauj Hmoob uas nws los ntsib tsis tau ntawd mob siab luaj li os yom, yog nws paub ntshe nws yuav tu siab heev os yom. Ces ib tug txawm rov qab teb hais tias, tsis paub thiab os, nws los pom kuv tus ntxhais ces nws cia li nyiam nyiam kuv tus ntxhais ces nws cia hais tias nws nyiam ces nws yuav yuav. Ho kuv tus ntxhais los nws kuj nyiam tus Hmoob no thiab ces nkawd thiaj li sib tham. Ces nws thiaj li tias, qhov uas kuv tsis yuav nws los vim nws yog ib tug poj nrauj thiab tseem muaj me nyuam thiab. Yog kuv ntxov paub koj tus ntxhais ces kuv twb tsis tham nws tsis pab nws ntau tag npaum, tab sis vim kuv los qeeb ib ruam es kuv thiaj tsis ntsib koj tus ntxhais ua ntej. Thaum kuv hnov ob tug poj niam no sib tham mas haj yam ua rau kuv mob siab thiab tu siab kawg nkaus li. Ces kuv thiaj li qhib qhov rooj thiab tawm plaws pem nug ob tug poj niam ntawm no hais tias, ua es cas neb ho hais li ntawd es? Puas yog koj tus ntxhais yawm Hmoob sab ub na? Ces nws txawm teb rau kuv hais tias, yog kawg mas me ntxhais, es koj yog leej twg os? No ces kuv txawm hais tias, o, kuv es kuv yog Hmoob tuaj kev deb tuaj es kuv tuaj so hauv lub tsev so no xwb os. Ces tus poj niam no nws mam qhia rau kuv tias, o, kuv twb yog tus tswv ntawm lub tsev so no, es kuv tus ntxhais yog tus uas yuav Hmoob Amelikas kawg mas. Nws hais no rau kuv ces kuv twb mob mob siab tab sis kuv kuj xav tias kav liam cia kuv ntsib kiag seb yog leej twg tso no ces ua cas kuv tab tom tig loo yuav rov qab los rau tom kuv hoob ua cas ib lub tsheb Vigo khiav yeev los nres ntua rau ntawm ob tug niam tais no ib sab thiab kuj nqis los pom tus ntxhais nqis ua ntej ces yog tus uas kuv ntsib nyob rau tim tshav pob lawm ntag. Ua cas ib tug txiv neej laus laus nqis lawv qab los yog ib tug neeg zoo nraug, laus tau zoo nraug ntxim nyiam kawg nkaus. Ntsia nws khav khav ua cas nws txawm yog tus neeg uas kuv hais tias yog kuv tus hlub. Hnub no nws niam hlo ib tug thiab hais tias, Tus hlub, los ntawm no los tuav kuv sab npab wb mus ua ke os. Thaum no ces kuv yeej tsis ntsia nkawd ib niam txiv li, kuv cia li tig loo rov qab los rau tom hoob. Los sau kuv cov khoom tsuag tsuag es npaj yuav tawm ntawm lawv lub hoob ntawm no xwb, vim hais tias lub tsev no yog tus tswv uas kuv ntxub tshaj plaws lawm ces kuv yuav tsis nyob lawm ces kuv thiaj li tawm thiab kuv thiaj los qhia rau tus niam tsev no. Ces kuv them nyiaj uas kuv tuaj pw hauv no rau nws tag ces kuv tawm los lawm. Kuv caij kuv lub tsheb cav thiab ces kuv kuj caij tsheb los lawm thiab. Txawm caij tsheb cav tawm los lawm. Thaum uas kuv tawm los ces ntuj siab mas mob tsis paub hais tias xyov yog mob qhov twg tuaj, mloog qhov twg los zoo nkaus li loog tag, tsuas hnov kua muag ces ntws tsis paub tu. Mob siab tiag tiag li os. Zaum no kuv ua ib siab rov qab los ua ib tug poj nrauj uas txoj kev lwj siab tseem loj tshaj thaum uas kuv nyuam qhuav los lawm thiab. Tu siab dhau heev lawm vim hais tias thaum yus nyuam qhuav los tus txiv uas yus yuav nws tsis hlub yus, ho tus no nws ib txwm hlub hlub yus es nws cia li mus yuav ib tug lawm. Ces kuv thiaj li ua ib siab los nyob lub tsev uas nws yuav rau kuv thiab qhov av uas nws yuav rau kuv. Kuv los nyob ua lub neej nrog kuv tus me ntxhais. Kuv yeej tsis xav tias kuv yuav ntseeg ib tug txiv neej ces kuv yuav tsis yuav txiv lawm. Kuv lub siab yeej xav tias kuv yuav tsis yuav txiv es ua ib tug poj nrauj ciaj li no mus ib txhis. Kuv txoj neej neeg ces yog ib txoj kev kua muag xwb os ib tsoom viv ncaus. Txoj neej neeg uas tus niam laus Paj no sau tuaj rau kuv hais, nws kuj sau li no ces kuv kuj tham raws li qhov nws sau xwb thiab. Es ua ntej txoj neej neeg no xaus kuv kuj yuav ib lo lus tso pov tseg hais tias nej cov Hmoob nyob sab ub, tus hlub tiag los kuj hlub tiag, ho tus dag xwb los yeej dag xwb thiab. Es yog yus tsis muaj siab ces tsis txhob dag ib tug ntxhais nkauj Hmoob Nplog tos tos li. Tus niam laus Paj no lawm os. Li cas los kom nej sawv daws uas yog Hmoob Amelikas yuav tsum xav hais tias nkauj Hmoob Nplog kuj tseem muaj tus uas hlub tiag thiab os. Es nej cov uas twb raug dag, raug nkauj Hmoob Nplog dag ntxias nyiaj kaus nyiaj ntau ntau lawm nej ho tu tu siab, ho hais tias nkauj Hmoob Nplog ces dag txhua tus xwb. Ho peb cov hluas nkauj Hmoob Nplog los kuv yeej tsis qhuas. Es hais tiag khua nej ntseeg ces nej kuj ntseeg thiab, tus hais dag tsis khua ntseeg los ho kuj txhob ntseeg thiab. Vim tam sim no cov pog laus uas lawv ntxias nyiaj los yeej muaj, cov uas lawv ho hlub nej tiag los nws yeej muaj. Es ua zoo saib qhov tseeb thiaj li tsis muaj ib tug mob mob siab li tus niam laus no lawm os. Cov tij laug Hmoob Amelikas, es kuv ib tsoom viv ncaus thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob li ntu ntawm no, txawm hais tias kuv muab tham tau zoo li cas los peb mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua no xwb. Vam thiab cia siab tias peb sawv daws thaum mloog tag lawm los nej yuav tsis ntaus nqi txoj twg thiab. Es ua ntej txoj me dab neeg yuav xaus, thov nej sawv daws pab nias like, nias share thiab subscribe rau kuv na, pub rau kuv thiab nawb. Es ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib nyob rau lwm txoj. Es ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm thiab.